Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Rongmong PHC Hospital along permanent Dr. Kavedet Ajokura datum penang ankisuk cetong ponanglu. Lakha Kretroxi Sojeng Thenta constituency angkang arlu Rongmong Ahavar along Rongmong PHC Hospital along permanent Dr. Kavedet Ajok datum penang ankisuk cetong ponanglu. Pinpur me kedam tangni phai troxy arni Rongmong Bibia Kro arong amikar Sri Paniram Kram Salapen Sangpi Karon Terang Piasupi Karlitang Jirlin Kram Sapi Artaningkan Kethom Lapen Sri Sopon Kramsa Lapen Sangpi Jobarong Pharpi Asupi Karlitang Sermili Kram Sapi Artaningkan Pli Labang Hiniao Somaratum Ada por phai baji troxy ra achite mapor malom tong sekot pen kesu kacholong lok penajok apram damnang koklu Sonthot si penang anabang phiatumta oso kachupathia ke sopenta apran ke damnang do olu Jongdame labang hinio somar arni siviat lapen apor risiviat apran ke damnang kokke se kachelang awar sai kimimidet ajoklo atheningkan ko an penlo neta Rongmong along hospital dolo bonsitami permanent Dr. Kavedet ajok tong sekot pen ajo pherlo se kachelang damje awar sai ave Emergency pusitami Rongmong pen kahelo 80 km sose Nogao district ke parlo Jokhlabandha civil hospital along ansi se chelang damji aphan damnang koklo BJP sarkar nangman lo pupen penang an BJP along kachelang don mate ke claim don abang phatum kaningje pona tengki BJP ke parivartan sarkar pusi pupon lo bonsita Rongmong hospital along ke permanent doctoranta avela parivartan le pamanji pusitami monitatum okpran ke kimesen akenang sot Okpranjong si meme pulotangte jata manun e. Lasi prabjen pen Rongmong hospital along permanent Dr. Kevanji mate nangke toy jiapan KARBI ANGLONG Autonomous Council kachari pon bom mate tim KARBI ANGLONG kachari pon kethe kidingatum anparta medical EM lapen local EM sangpi kachirong pipi aphan Rongmong ahavar arat do anatum choning ripon pado. Rongmong pen Jona Singh Tiso KARBI ANGLONG News. Avar sai ka pen ajok doktor ka pen ajok Klimsomar bahinia bangke apran dam nang koklo alang tum apran ke dam I akesu aputhak nilitum ke theglong atengke alang litum apokisu lapen aning ke wang lason ben sila Klimsomar bahini ta alang litum ada papor inut hat baji apor apran dam lo lapen inura bangke baro baji apor apran dam lo bahinia sum bang put sitame edon vera so mar ateng lo pen alang litum arta sitame isivelo la sinilihin pen Kicini alam aputak kisung ke nilitum la dak doktor ka via join nilu pusi nilihin pen kicini dam pan ke nali to pang ke tanan jike lan verla kachuning ri doji mane nilitum kachuning ri jasamet ke lang litum ke thegi ding tum aphan sitame la pen tuliram rong hang aphan sitame nilitum dak rong mongwe PSC la hospital along permanent doktor ino dak ke misen niligi bi PG aphan si alang lihin pen sitame aphan chuning ri lo athema Doktor le do pulote nitum asa basu bakisung penajo phelo pisame nilitum te bok tibi pen ke dam je phan awar sai dosi nilitum kisung an pen jok ponji pusi nilihin pen mathala chalang nitum aphan non pindi pena bang bong pen nilitum aphan kithil the ba doktor nikewan pije phan chalang nitum hin pen nilitum chuning rilo nilitum Rongmong ahok ten bidel hospital do Wafis sameni tum dam posi sameni tum kaita doktor panci jong damon pen emergency akaso hot pon se samme konane sukidado iko penida sondoji se sameni tum parmen den alang tum doktor po panci tongon ni tum panci gelang ye pan warsai nakpi tekte la sini tum ajal pen sameni tum ke kothuri kalite jokhlawanda la son sini tum ke emergency dam nang kok titi laso aja ke ding ajok ahopen ki apor long pen ke la gedang wang war sai phanta ambulance ka dogo ve sameni tum phan emergency pu bangani tum chi singna ve apor long ke la sokrap so ta ve det nang nak sin chu segam lo jang chu chi thai ne an ke nang dun pot ho ko pane hala de bor phan ko pane hi la santa me ek de sapini la haye same la saputak ta le rok te tiga masi ni tu magasung so penang ando la si nili nang te long chuni riduna kenang sa da bangke akenang so ne lo na ma prap jin pen ni tu malong hospital la bangke de lo ten business hospital
Deithor police station ke parlo sarthe rongpi angjok terang arong arada tumpen langadong ka ve penajok saichote ki yakisung ke phonang labang so langadong lake rongni arong aratlo lake sarthe rongpi angjok terang lapen ke labang so langadong ke don pharo isi ahem tunatum ahi dido puta hudak arong arada tumpen ningje ponrinti lasi local MAC Richard Tobia phan nangra vek thapusi choningri padikrimlo lapen non MAC kilek nangli le aprang nang pieson de mesenji lapen ke alangli phanta cherap cheto dun thuji puta ningje ponrinti lapen tong sikot pen langa pipeline nang pita chok pusi rongara ta tumpen ningje pon Kajironga pen Orissa ningti KARBI ANGLONG News Andong ke kahenu ke non Richard Sar se MAC long le prang no stame non antanang bona pipe ako MAC Richard Sar phanta nilitum lotal pidam lo la solang lo tanang lang lo lang li stame nang bona pipo ke pubom stame pinyani tanang bona pipe la si jonon ke ni tunge khitia porta nang li lo la si la non la khitia dang le prang la solang dong nang bona pinang po ako non la MAC ke lit do la so prang si la solang dong nang bona pipe lipun te ni tunge non la Richard Sar phange lota bilun thelo dota bilun thelo jonsi command ma la solang dong non la MAC ke lit prang la bang solang dong nang bona pipe lipun te la phan sini tunge bhut ta pipun ta ni tum rong don pharo arat do la don pharo arat ke la so hidi la solang si ni tum sai chutiki non gininkan pholo ni tum la solang dong pen sai chutiki long le la sinon ke hidi pen eta muni to jake chihut lab lo chapang de lo setami bali sangti arlong pustami sujolo la solang ka ve pena joni Katuterang pi ke sokachelang ijiaphan kerap kachohang Rong marjong mentila arong amikar karlitang ramsing phangcho ahemasor sangpi katuterang pi kidney stone ke sokachelang ijiaphan KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangaphan kerap kachohang pon Kedam tang chikloi jona prang pen sangpi katuterang pi bangso kidney stone akiso cholong loksi ke medetji aphan Dipu Medical College chalong admit damlo bonta bangso akiso ladake un elo Dimapur le cheponon pusi doctor pen pachini dunlo Lasi alang litum kiduk tektik ahem tun nat pensi Dimapur an chepon thek pomaputa aso poakleng bijoy phangchopen kaning ripen mekri buprup ando kematha Lasi KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke thekiding jerpijil potumben sitami nangrap donvek thapusi aso poakleng bijoy phangchopen choning ripon pedo Alangli SBI account number bijoy phangcho 34695235983 IFSC code SBIN 0014180 a number longka humri japhan pachinipon Sialan lo gitu rupai isu serius hoy isu bang absi depe lo 26 pinyan yetam ichingsi apok aning apolani lo pakai medical pono di tarik sipo ke hodak pon ben isu bat bom number kidney ultrasound bini kuri lo kidney problem dia number dak pena report Dimapur pon ko dak pai ବ୍ୟବସ୍ଥା nang kong ke dak banga ke jo ben dia la sinon kichit pon